Enw I yw Ceri John Phillips, yn enw barddol am y dydd oedd Ceri Chunky Monkey. Enw bardd fi yw Eva Minchok Chip. Enw fi yw Megan Mitio. Enw fi yw Mia The Rock Johnson. Enw fi yw Gwenan Siocled. Fi yw Anwen Hawaiian Pizza. Enw fi yw Osian Abertawe. A fi yw Chris Mint Ice Cream. Mae'r prosiect me I fi wedi cael rhan rhydedd I weithio arno gyda cwpl o ysgolion lleol me. Beth I fi wedi bod yn neud yw rhoi sylfaen iddyn nhw mewn narratif a chwedleia, felly maen nhw'n gallu gweithio o fewn y cysyniad yna mwyn crefftio sioe agoriadol am gwyl chwedleia beyond the border. Mae storis yn bwysig oherwydd pan mae fi'n teimlo bach yn drist weithiau. Fi'n gwrando I storion a mae wastad yn neud fi teimlo'n mwy hapus bydda. A wedyn maen nhw mor hwyl I gwrando achos fel mae Ceri, mae yn fel actio nhw mas yn neud y voices bydda nhw'n really cool. Mae Ceri the Chunky Monkey yn hilarious. Fi'n gyn actor, comediwr ac awdur a ers i mynd nôl I Gymru wedi bod yn chwedleiwr. Nag o'n i'n gwybod oedd y celfyddyd yn bodoli nes I fi gweithio fan hyn yn unefwr a clywed pobl yn chwedleia yn yr wyl cwpl o flynyddau nôl a ers ni sy'n mo fi wedi disgwyl nôl na beth I fi'n neud nawr. Mae storion wedi bod gyda ni am blynyddoedd a mae'n rhywbeth sy'n gwneud Cymru yn Cymru. Mae'r castell dynefol a'r plasti yma, plasti Newton, mae'n twmlad hynafol yma. Achos I ni yn sefyll ar feisydd hen brenhiniaeth deheubarth, felly mae hanes a rhannau helaeth o niwylliant ni fel Cymru yn y tir yma.